41 44. Ccix Buyezri Saɛid ara d-yilin yid-neɣ di tedwilt n wass-a, ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen. Axir merra fell-awen, imsefliden, timseflidin n Radyu n Tizi Uzzu, kenwi d-yernan lawan-agi ɣur-neɣ, amek i d-nniɣ zgelli, tadwilt tacerɛit, yid-wen armi d ttnaṣfa n wass, Ccix Buyezri Saɛid ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen i wass-a. Dima ɣer 26 22 90 41 44, nruḥ ar Lyas, ad neṭṭef asiwel amenzu. Ɛli si Buǧima. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Aseqsi-inu, est-ce que zemreɣ ad ẓalleɣ deg uxxam, akken kan ad s-nneɣ i ccix itteddun? Amek i d aseqsi-k, a Ɛli? Tanemmirt. Ar deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Tanemmirt. Nruḥ ad neṭṭef asiwel wis sin, Lyas. Netta neɣ anwa akka yellan akka yid-neɣ? Ɛli nniḍen, si Tizi Wezzu. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, ad steqsiɣ ccix-nni ma ulac uɣilif. Aql-ik srid ak Ccix Buyezri, efk-d aseqsi-k a gma. Ad k-id-steqsiɣ. Alors, nekkini sɛiɣ yiwen n mmi aseggas-agi déjà ẓran-t, aseggas-agi ad iruḥ ar lḥeǧ ma yekteb Rebbi, ad iruḥ ass n letniyen ma yekteb Rebbi. Tebɣa temɣart n yemma ad tceggeɛ ad d-ixdem lɛumra i baba. Baba yemmut, ad yerḥem Rebbi, di lweqt-nni n lgirra. Ur ẓriɣ ara ma yeǧǧuz, ma yella, neɣ ur ẓriɣ ara amek, bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ɣef wannect-agi. Hata wayen bɣiɣ ad d-steqsiɣ a ccix. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Ar deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Ɛumar, ṣbaḥ lxir. Ɛumar? Wala, nɛam. Axir a gma. Axir. Axir, terbeḥ, aseqsi-ik. Ad steqsiɣ ccix kan ɣef yiwen n lamr n zzakat. Ɣur-i yiwen n mablaɣ n zzakat, mbeɛd yuli. Ur ẓriɣ ara ayen yulin di ras lmal, est-ce que ad kemmleɣ ad t-ssufɣeɣ neɣ arma tqabel ad t-ssufɣeɣ? Tesɛiḍ nniṣab a xuya Ɛumar, tesɛiḍ nniṣab yewweḍ, d acu-t waggur-ik, melmi tettɛeccireḍ keččini, melmi? Anɛam? Melmi tettɛeccireḍ, généralement, melmi, yeɛni, di Remḍan, neɣ di Cewwal, neɣ di Tɛacurt, neɣ melmi? Bon, par occasion, nesɛedday deg lɛid, neɣ nesmuddu deg Remḍan. Sma des occasions i deg nessufuɣ. Ad k-d-sfehmeɣ. Tesɛiḍ, ṣafi, tesɛiḍ idrimen, mbeɛd ras lmal-nni izad, akka? Mbeɛd ras lmal la yeguli, est-ce que ad tesɛeddi, ad t-nessufeɣ aseggas-a, neɣ ma tqabel? Ad k-id-jawbeɣ. Tanemmirt, Ɛumar. Lyas, yella usiwel nniḍen? Mebruk, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Axir, terbeḥ a gma, aseqsi-ik. Mebruk, sliɣ-d kan s ttawil n tilifun a gma. Ṣaḥa. Dagi, nɛam. D'accord. Dagi Mebruk n Buzgan. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Nɛam. Ṣaḥa. Alors, nekk sɛiɣ yiwen n mmi, c'est un étudiant. Kul tameddit, nekk yid-s, akken qqaren akken, bâton rompu, akka, il est jeune, il a 20 ans. Alors, à chaque fois, meḥsub, nettqeṣṣir ɣef ddin-agi, yenna-yak a baba, sɛiɣ des doutes, sɛiɣ des questions. Nniɣ-as a mmi, c'est tout à fait normal. Alors, yefka-yi-d yiwen usteqsi, mkul, yeɛni, ɛerḍeɣ amek ara s-d-rreɣ, ur ssawḍeɣ ara. Balak ad ccix, imi yeɣra Leqran, yeɛni, ad as-d-yerr. Yebɣa ad yi-d-yessefhem exactement, imi ad d-yini yiwen, Muḥemmed, ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Acu i d-yenna mmi? Yenna-yak amek Ṛebbi subḥanu iṣella ɣef nnbi. Alors, bɣiɣ ad yi-d-yerr ccix, En même temps, ad iqenneɛ nekki, u ad iqenneɛ mmi-agi. U yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ncallah. Mebruk, tanemmirt. Siwel, Wrida, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Saɛid Buyezri. Aql-ikem srid yid-s. Nekkini, akkagi, argaz-iw ixeddem kan surveillant di l'école primaire. Alors, yeǧǧa-yi-d baba ciṭṭaḥ di la banque. Ad s-yeɛfu Rebbi, baba yemmut. Di la CNIEP, d'ailleurs. Bon, tttuceɣ cwiya les, tttuceɣ cwiya crédit-nni-nsen. Pension. Allô? Lfayda. Lfayda, lfayda. Voilà, tttuceɣ ciṭṭaḥ lfayda-nni. Ẓriɣ ama d leḥlal neɣ d leḥram. Tanemmirt a Wrida, tanemmirt, ad neṭṭef ayen Lyas isawalen. Ad nerr ɣef iseqsiyen, neɣ yella usiwel nniḍen? Yella. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Ɛli si Beskra, ṣbaḥ lxir. Lxir. Bɣiɣ ad hedreɣ akked ccix. Aql-ik srid a Ccix Buyezri. Aseqsi ɣef tẓallit. Nekkini qeṭṭuɣ. Qeṭṭuɣ, kul ass qeṭṭuɣ yumayen. Bɣiɣ ad rnuɣ zzyada, bṣaḥ ur zmireɣ ara, xaṭer acki ttruḥuɣ ɣer tmurt, ɛegguɣ. Est-ce que xas après xemsa zzyada, les normes ad kemmleɣ akken akka qeṭṭuɣ neɣ ixleḍ? Anɛam. Yerna sɛiɣ aseqsi nniḍen. Aseqsi wis sin. Sɛiɣ yemma tesɛa 87 sna di leɛmer-is. Ur tuẓam ara, ur tezmir ara, déjà lmakla ur tettett ara. Ur ḥṣiɣ ara acu ilaqen fell-as. Ih, tuẓam ara, d aya. Tanemmirt a Ɛli, i usiwel nniḍen a Lyas. Merzuq. Alo, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a gma. Leɛnaya, bɣiɣ ad hedreɣ akked ccix. Aql-ik srid a Ccix Buyezri. Aḥid. Zemreɣ ad hedreɣ? Aql-ik srid yid-s, ad d-yettmeḥsis. Anɛam? Ad d-yettmeḥsis, ad d-isel. Ad d-isel, ṣaḥit. Axir a ccix. Axir lɛafya, ɛeslama-k. Ma ur leɛnaya-k a ccix, ad k-seqsiɣ. Anɛam. Alors, ṣṣbeḥ-agi, nekkini je suis commerçant dagi di Tizi Uzzu. Alors, ṣṣbeḥ-agi, juste wwḍeɣ ɣer tḥanut, llan warrac xeddmen yid-i akkenni. Alors, ufiɣ dinna llan wigad i ɣ-d-ixedmen, nufa lǧiran dinna i ixeddmen, il y a un chantier à côté akkenni. Alors, iḍelli tameddit mi neɣleq vers 5 heures akkenni mi neɣleq taḥanut. Mbeɛd ǧwahi n 6, nnan-d belli iruḥ-d yiwen n wemɣar ar dagi akked yiwet n temɣart, ur ẓriɣ ara acu xedmen dinna. Taggara nufa-d akked lekwaɣeḍ d timummusin akk akkenni, di litru akken, lyajuṛ akkenni ɣef umnar akken n tewwurt, parce que y a un bâtiment akkenni dinna. Alors xedmen-aɣ timummusin, tura ṣṣbeḥ-agi aql-aɣ nekker-d ur neẓri d acu ara nexdem. Ur neẓri d acu, ur neẓri, lǧiran ṭṭfen-d mbeɛd i ixeddmen di le chantier à côté. Ak qqaren tɛedda-d tkeṛṛust, c'est une CLO akkenni. C'est une CLO, ṭṭfen-d kan l'année akked 15, nnan-ak l'année 2015, mais le numéro ur t-id-ṭṭifen ara. Tura nekkni aql-aɣ neɛweq akk, ur nezmir même pas nruḥ ad ntuci d ayen akken i xedmen dinna. Ur neẓri ara d acu ara nexdem, ur neẓri ara. Xedmen waḥed tlata akkenni, ayen d-ibanen, waḥed tlata tmemmusin akkenni. Xedment-tt akkenni di lyajuṛ akkagi, ur neẓri ara mbeɛd lḥaǧa nniḍen. Tura nekkni, ccɣel newḥec ad ntuci lḥaǧa-nni, ayen akken i xedmen. Ur neẓri ara d acu ara nexdem. Anɛam. Tanemmirt a Merzuq, qqim-d akka yid-neɣ ar deqqal, ad nerr ɣef useqsi-agi, mi nezwar nerra-d ɣef iseqsiyen imenza n imsefliden-nneɣ. Ccix Buyezri, nruḥ ad nerr ɣef useqsi n weltma-tneɣ Faḍma, syaki si Tizi Uzzu. Aseqsi-agi neṭṭef-it-id berra usawaḍ, tenna-yak amɣar-is d temɣart-is sɛeddan fell-as lbaṭel, tettɛici yid-sen, tenna-yak akka ma ilaq fell-i nekk ad yerẓen ɣer ɣur-sen di lɛid-agi tameqqrant. Acu s-tiniḍ, Ccix Buyezri? Ṣaḥit. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, wigi d-ittaken tameẓẓuɣt i lawan-agi ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ad nezwir d weltma-tneɣ Faḍma, ad as-iniɣ tamezwarut, lemṣalḥa neɣ ssmaḥ, mačči kan di leɛwacer, d acu di leɛwacer iwjeb akter. Ma d-asen leɛwacer d yiwet lmunasaba bac ad mlilen yimdanen yemxalafen d idammen, illa umi qqaren l'arḥam, acḥal iberdan i d-nemmeslay fell-as. Ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, tagi tewjeb di tcerɛit, tewjeb di tcerɛit, d idammen, d iẓuran, ur iǧuz ara di ccreɛ yiwen ad ten-yizem. Yiweḍ almi d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, agi yiwen lḥadit, yenna-d: "الرحم معلقة بالعرش." Yeɛni tettwaɛelleq ɣer ɛerc Ṛṛeḥman. Bac ad ɣ-d-ibeggen tesɛa azal d ameqqran. Yenna-d deg yiwen lḥadit: "لا يدخل الجنة قاطع." Wagi min aḥadit tterhib, yeɛni win ay yettzemen iẓuran, idammen-is akked ugad-is yettilin, idammen-is merra. Ila lḥadit wayeḍ i d-yennan: "Laysa lwaṣil bilmukafi." Lmeɛna-is mačči win akken kan d-yenna ɛla lxir, as-nniḍ ɛla lxir, win iselmen fell-am ad tselmeḍ fell-as, win igezmen neɣ imi ixedmen lmaḍerra ad tkupiḍ yid-s, xaṭi. Laysa lwaṣil bilmukafi. Anda d-iban liman n wemdan, tezdeg n wul-is, leḥraca-ines, yezmer ad immitrizi iman-is, tanefsit-is, ukada. Wigad-nni i s-ixedmen lmaḍerra, ad sen-ixdem i yelhan. Qqaren zik i teqbaylit, ma nuɣal ar teqbaylit, tacerɛit tenna-tt-id, taqbaylit, nnan-d zik, win iǧǧan i yenǧan. Win iǧǧan i yenǧan. Lmeɛna-is, mačči kan lmeɛna-is bnadem ilaq ad yawi lḥeqquq-is complet yakk. Izmer tamɣart ad teḍlem tislit, izmer amɣar ad yeḍlem tislit, izmer baba-s ad yeḍlem mmi-s, izmer mmi-s ad yeḍlem baba-s. Walakin awah a Rebbi, lɛebd ilaq ad yeɛreḍ si lǧiha-s, ilaq ad yexdem amek ara yesdukkel, amek ara yeɛdel akked wiyaḍ. U Rebbi di Leqran yenna-d: "Idfeɛ billati hiya aḥsan." Idfeɛ billati hiya aḥsan. U yenna-d di Leqran: "Walkaḍimina lɣayḍ, walɛafina ɛani nnas", wigad yettsemmiḥen. "Wallahu yuḥibbu lmuḥsinin." Tagi d ddaraǧa ɛlayen. Lmeɛna-is amek ad tessewsɛeḍ lxaṭer-im, u ad tesliḍ, ad tesliḍ amek d kemm ara iqerben ar ɣur-s. A win iǧǧan i yenǧan, ad izdigen wulawen, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ur ilaq ara ad nuɣal ar kra n lefhamat akken ur nesɛi ara azal di tcerɛit, wala di teqbaylit, tislit teḍlem-itt temɣart-is neɣ amɣar-is, ukada, as-inin nekkini ulac ssmaḥ di lǧiha-w, ur ttuɣaleɣ ara. Non. Surtout d amecṭuḥ ara yuɣalen s ameqqran, d tislit d nettat ara yerẓen s imɣaren-is, wa tsellem f iqerray-nsen, wa sen-teḍleb ssmaḥ, wa d-tekseb ulawen-nsen, ur tettu ara belli imɣaren-agi d imawlan n wergaz-is, d imawlan n baba-s n warraw-is nettat. Cuddent temsal, mačči kan akka, ilaq ad nekkes yir ṭṭbiɛat-nni, tameṭṭut ilaq ad tesɛu argaz-is weḥd-s, ad tebḍu f imawlan-is, la, la, abadan. Nettɛici di ddunit, neẓra llan wuguren, llant lmacakil, walakin ad nesɛu yakk lkuraj, ad nesɛu yakk liman deg wulawen-nneɣ, ad yili ssmaḥ. U tesɛa laǧer. Tesɛa laǧer. U kemm a yelli akken teǧǧiḍ si lḥeqq-im i tesɛiḍ laǧer. D kemm ara yerẓen s imɣaren-im, mačči alma d leɛwacer. Si tura. Si tura, ncallah, tefkiḍ tameẓẓuɣt, si tura ad terẓeḍ ar ɣur-sen, ad am-yefk Rebbi, ncallah, talwit akked sser d liser. Ncallah. Gma-tneɣ Ɛli, asiwel wis sin, gma-tneɣ Ɛli si Buǧima, yenna-yak ma yeǧǧuz, neɣ ḥukm ccreɛ, ma ẓẓalleɣ deg uxxam, ma d-isel kan akken i tẓallit, neɣ dduxul weqt ṣṣalat, ladan. Wali a gma Ɛli si Buǧima, melmi tesliḍ i ladan, di ssunna, di ssunna, mi tesliḍ i ladan, ad tḍefreḍ, ad tedbeɛḍ. Yenna-d Allahu akbar, dinna-d Allahu akbar. Yenna-d ashhadu an la, ashhadu an la ilah. Mi d-yenna ḥeyya ɛla ṣṣalat, ḥeyya ɛla lfalaḥ, dinna-d la ḥawla quwwata illa billah, la ḥawla quwwata illa billah. Melmi yekfa ladan, ad d-ɣreḍ dduɛa n Nnbi صلى الله عليه وسلم: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ur tessineḍ ara, ur d-qqar ara. Lmuhim, tbeɛ kan ladan. Tagi min ssunna, min teɛḍimi caɛair-llah. Tesɛiḍ lajer ma txedmeḍ akka. Ṭayeb. Melmi tesliḍ i yekfa ladan, ẓẓal deg uxxam-ik, tesliḍ i ladan, ẓẓal deg uxxam-ik. Ma truḥeḍ lǧameɛ, Allah ibarek, ma ẓẓal deg uxxam-ik, ad iqbel Rebbi, ncallah. Walakin ma yella, ad yili win matalan, nawal, iḥar, neɣ yesɛa leɛder, yesɛa inebgawen, yeččur uṣalun, kada, ila axiri, yetteffeɣ ikeččem, ulamek, yesla kan i ladan. Akken tesliḍ Allahu akbar, ẓẓal. Mačči ccerṭ ad tedbeɛḍ ladan alma ifuk. Xedmeɣ sidi degré. Dderǧa tamezwarut tesliḍ-as, tfehmeḍ-iyi-d a xuya Ɛli. Walakin ma tesɛiḍ leɛder, tesliḍ kan yenna-d ccix Allahu akbar, ẓẓal. Ɛla ṭul, yekcem lweqt n tẓallit, تصح الصلاة بدخول وقت الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا, akka i d-yenna Rebbi subḥanahu. Aseqsi wis sin, Ccix Buyezri, gma-tneɣ Ɛli, si Tizi Uzzu, yenna-yak mmi-s ad iruḥ ar lḥeǧ, ncallah, letnin-agi, ad itqebbel, ncallah, nqas ḥaǧ mabrur, dhanb meɣfur, ncallah. Yenna-yak yemma-s, jida-s n uqcic-agi, teṭleb-as i wakken ad yexdem lɛumra ɣer baba-s yemmuten, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-yak, ma ḥukm ccreɛ di temsalt-agi, ma yeǧǧuz neɣ xaṭi? Tamezwarut, ad iqbel Rebbi lḥiǧ-is, u ad iqbel Rebbi lḥeǧ akk n lḥuǧǧaǧ-nneɣ merra. Tagi tamezwarut. Tis snat, melmi ifuk lḥiǧ-is, iǧuz ad iruḥ ad d-yawi lɛumra, ad tt-yehdu i baba-k, a xuya Ɛli. Ma yella yeǧhed ad d-yernu lɛumra nniḍen, ad tt-yehdu. Meẓẓi, Allah ibarek. 28 sna i leɛmer-is. Jeune, Allah ibarek, ṣafi, ilaq ad d-yawi akk i twacult. I twacult merra, yak. Alors, d acu yexdem din, a xuya Ɛli? C'est facile. Atan di Mekka Lmukerrama, ad iles libas l-iḥram-ines, ad iruḥ alamma d Mesjid Tenɛim, Mesjid Ssida Ɛica Umm Lmuminin, waḥed 4 n ssaɛa deg ufurgun, di ṭumubil, ad yaweḍ ad d-yawi din niyat l-iḥram, ad iẓẓal rkaɛtin, ma tusa-d tẓallit-nni ad tt-iẓẓal, ixdem niyat l-iḥram, dinna ad iruḥ mulebbiyan, ilebbi, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Direct ad iruḥ ɣer Lkaɛba, ad ixdem ṭṭawaf sebɛa acwaṭ, u ad iẓẓal rkaɛtin xelf maqam Ibrahim, a sidi n baba, u ad iruḥ ad ixdem ssaɛi bin Ṣṣafa wal Marwa, ad ixdem tteqsir neɣ lḥelq baɛda dalik, dɣa yekfa kullec. Atan yewwi-d lɛumra, waḥed 2 heures, ad s-yehdu lɛumra i baba-k. Ma iwala iman-is yeǧhed azekka-nni, ad d-irnu lɛumra nniḍen, ad s-yehdu i jeddi-s neɣ i baba-s. Neɣ ad s-yaweḍ nefs laǧer a Ccix Buyzri. Naɛam, tagi ilaq ad tt-issin yimdanen. Ay imdanen, ilaq ad teḥṣum belli acḥal n lejdud, acḥal n yemɣaren msakit, acḥal n temɣarin, qublen iwujilen, tuǧǧal, mizirya, llaẓ, listiɛmar, msakit ur zmiren ad awḍen s axxam n Rebbi. A wigad n wass-a, yettɛicin tudert-nsen fessuset, sɛan les moyens, wigad yesɛan les moyens, yessaweḍ-iten Sidi Rebbi s amkan-nni ad hdun lɛumra-tagi-ni, u ad awḍent u Rebbi kbir. Ma kan ḥetta muckila, tagi teǧǧuz a xuya Ɛli, kkes aɣbel i wul-ik. Am akken yezmer aqcic-nni ad yawi laǧer i netta, laǧer i netta yesɛa laǧer, parce que ad yawi ḍḍiɛf, akka. Netta yenɛtab, u daɣ akadu-nni yehda-t, yeɛni lɛumra-nni yehda-tt i win umi tt-yefka ad taweḍ. Umi tt-yefka, mačči kan i win yemmuten, win yemmuten teǧǧuz, même win illan yettɛici walakin yuḍen, ɛajiz, ur yesɛi ara tazmert, ad s-d-yawi lɛumra, mi d-yaweḍ ad s-yini atan fkiɣ-ak lɛumra a leflani, ad tt-yeqbel Rebbi, ad tt-in-tafeḍ yawm lqiyama, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Aseqsi nniḍen a Ccix Buyzri Ɛumar, yenna-k ɣef zzakat, yenna-k yessaweḍ akken mablaɣ min zzakat, yenna-k yuli ras lmal, yenna-k ma iǧuz ad ssufɣeɣ, neɣ acu? Yeshel. Ad s-d-fkeɣ ttfaṣil i xuya Ɛumar akked wigad i yeḥwaǧen asteqsi-agi. Tamezwarut a xuya Ɛumar, ad d-fkeɣ un exemple normalement bac ad tfehmeḍ u ad nefhem yakk. Supposons, di Remḍan-agi iɛeddan, wagi kan i nuẓam ussan iɛeddan, tessawḍeḍ 50 melyun. Kecmen-ak-d 50 millions. Ilaq ad iɛeddi fell-asen useggas a Ccix Buyzri. Justement. C'est-à-dire, netta nniṣab, c'est 48 مليون و450 ألف. Walakin n'arrondi chiffre, qal 49, 50 melyun, 50 bac ad cfun lɣaci. Matalan, a xuya Ɛumar, kecmen-k-id 500 000 dinar, yeɛni 50 melyun wwḍen. Ima tjemɛeḍ 1 melyun, 2, 3, almi tewwḍeḍ 50, wwḍen-ak di Remḍan-agi iɛeddan, neɣ kecmen-ak-d d kac tijara, neɣ acu, kecmen-ak-d 50 millions. Cfu-yas, 50 millions-agi kecmen-ak-d di Remḍan n 1434, yeɛni useggas-a, lhijra. Lhijra. Ṭayeb. Cfu-yas, alamma d-izzi useggas, alamma d qabel, Remḍan n qabel, 1435. 1435, neɣ 2014. Yeɛni 2014, dinna ad tessufɣeḍ 2,5%. Ayen tufiḍ, wali lkunt-inek. Tufiḍ 60 melyun, tufiḍ 50-nni kan, tufiḍ 70, tufiḍ 80, ayen tufiḍ merra, ad tessufɣeḍ 2,5%, 2,5%. Yeɛni, ma tufiḍ 100 melyun, ad tessufɣeḍ 2 imelyan d nnefs. Di Remḍan i d-iteddun. Ṭayeb. C'est bon. Mbeɛd, juste après Remḍan, mi tɛecreḍ, tzekkaḍ, kecmen-ak-d 10 imelyun, ur tzekkiḍ ara. Ur tzekkiḍ ara alamma d-yezzi useggas. Mi kečč a xuya Ɛumar, tura fehmeɣ-k. Tesɛiḍ ras lmal yewweḍ nniṣab. Aseggas-a tzekkaḍ, di Remḍan-agi iɛeddan. Mbeɛd, après Remḍan, matalan iḍelli neɣ send iḍelli, kecmen-k-id 20 melyun. Ur tzekki ara 20 melyun. Ilaq ad yerju aseggas wayeḍ, akka. Rju alamma d aseggas wayeḍ, ad twaliḍ la totalité. Ilaq ad ɛeddin 48 melyun. Ilaq ad ɛeddin 48. Ma tufiḍ aqal n 48, ur tesɛiḍ ara zzakat. Ma tufiḍ kter n 48 melyun u 500 u kada, dinna ad tzekkiḍ ayen yellan gar ifassen-ik. Normalement, c'est bon. Walakin yiwet lḥaǧa, yenna-tt-id, ilaq ad tt-id-tweḍḥeḍ. Imi d-yan tikwal par occasion, tikwal di Remḍan, tikwal lɛid, non. Tesɛa lweqt. Non, zzakat, a xuya Ɛumar, mačči am ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa, ṣeddeq mi tebɣiḍ. Mi tebɣiḍ. Zzakat, non. Zzakat am tẓallit, tesɛa lweqt. Am lḥiǧ, mačči yiwen, melmi d, ẓriɣ ara amek après 5 cchur akka, iruḥ ad iḥuǧ. Iḥuǧ di lweqt lḥiǧ. Yeɛni, الصيام أيام معدودات، والحج أشهر معلومات، وإلى آخره. والصلاة tban, والزكاة tban, yeɛni tesɛa aggur. Kul yiwen d waggur-is. Tella yiwet lefhama ad teɣleḍ ar s yimdanen, cudden-tt akk ar tɛacurt. Tagi mi qerreb tɛacurt, nehder fell-as, ncallah. Ad k-inin zekki di tɛacurt. Non. Ma yella yiwen ikcem-ik-id di Remḍan idrimen, aggur-ik d Remḍan. Mačči, sserf-ik a Ccix Buyzri, zzakat mačči kan d idrimen, ahat yezmer ad izekk s lḥaǧa nniḍen, am irden, neɣ lḥaǧa tella deg uxxam. Oui, tigi akk nehder fell-as, ncallah, d irden, d timẓin, d zzit, d tament, d lmal, d izgaren. Muhim, tɛedda fell-as ɣef tɣawsa-nni aseggas. La, wagi ma d idrimen, walakin ma yella d nneɛma xaṭi. Nneɛma عند يوم حصاده. Tura aseggas-a awal ma txedmeḍ tafellaḥt kemmini, yefka-yam-d Rebbi lxir. Yefka-d Rebbi lxir, yewweḍ nniṣab, zekki. Llant tiɣawsiwin i ixeṣren ara Ccix Buyzri. Oui. Tigi akk ad nehder fell-asent, ncallah, n ṭṭɛam, ad nehder fell-asent mbeɛd. Oui. Ad nehder fell-asent mbeɛd, ncallah. Tura bac ad nǧaweb kan ɣef xuya Ɛumar, ccbi Rebbi, c'est clair a xuya Ɛumar, ṣafi, ayen akk adrim i k-d-ikecmen, après mi tessufɣeḍ leɛcur, ur tzekki ara, ur tɛeccir ara, alamma d-yezzi useggas. Ncallah, aseqsi nniḍen, gma-tneɣ Mebruk, yenna-yak f mmi-s, yenna-yak c'est un étudiant, Ccix Buyzri, yenna-yak yettemsefham, ttqeṣṣiren, heddren akka ɣef leḥwayeǧ ɣef ddin, yefka-yas-d aseqsi, yeḥṣel deg-s, yufi ara amek ad t-iqenneɛ, neɣ ad t-id-iǧaweb, yenna-yak qenneɛ-iyi, qenneɛ mmi, yenna-yak amek neqqar Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, fell-as ṣṣalatu wa ssalam, Ccix Buyzri, amek Rebbi subḥanu yesǧed neɣ iṣella f Nnbi Muḥemmed, ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Awalen, d ayen yessefraḥen a xuya Mebruk s waṭas, madam testeqsaḍ akked mmi-k, tagi, c'est un signe de vie. Akka i ilaq ad ilin imawlan akked dderya-nsen, ilaq ad ttqeṣṣiren, ad sqerdicen timsal. Ahat ma ur yufi ara ɣur-k leǧwab, ad t-yaf anda nniḍen. Walakin, ur ilaq ara leḥyuḍ-agi yettilin gar imawlan akked dderya. Ixa kan awal. C'est bon. Aywa. Tura, tagi c'est un point fort, ilaq ad s-nefk azal-is, parce que wagi yesɛa lqima tameqqrant deg wayen yeɛnan deg uḥric-agi n ttrebga. Ma d aseqsi-agi d-yefka mmi-k, yeshel leǧwab-ines, tamezwarut Rebbi yumer-aɣ-id, yenna-d Rebbi di Leqran, nekk ẓẓulleɣ ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nekkni lmuminin, yenna-k, صلوا عليه وسلموا تسليما. عليه الصلاة والسلام. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-nini ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ d ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam. Walakin kalimat ṣṣalat, awal-agi n ṣṣalat, a xuya Mebruk, di le terme-agi taẓallit, lmeɛna-is dduɛa. Lmeɛna-is, fteḥ dictionnaire, ad tafeḍ ṣṣalat meɛna dduɛa. Walakin le sens-ines, ɛla ḥsab ssiyaq, ɛla ḥsab ma d-yusa. Ma yella d amdan i iẓullen taẓallit, gar tagi ṣila. Wa ad idɛu Rebbi subḥanu, iẓul, gar-as d Rebbi subḥanu, wa ad idɛu Rebbi subḥanu. Ṭayeb. Ma d lmalayka ara yeẓẓallen f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. صلاة الملائكة على النبي صلى الله عليه وسلم أيضا دعاء. Dduɛa bac ad iɛelli Rebbi di ccan-is, ad iɛelli, xaṭer Rebbi subḥanu yenna-k, Rebbi akked lmalayka ttẓallan f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣafi. Anɛam. Istekbar. Anɛam. Ṣafi, ma d ssual meṭruḥ, amek Rebbi yeẓẓul f Nnbi-is? Amek yeẓẓul f Nnbi-is? Mačči lmeɛna-is yesǧed. Mačči d ssujud, la, mačči d ssujud. Wagi lfahm xaṭi. Lmeɛna-is ṛṛeḥma. Ṣṣalat n Rebbi subḥanu f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṛṛeḥma. رحمة له, d ṛṛeḥma i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣṣalat n lmalayka i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d dduɛa. Taẓallit-nneɣ nekkni i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d dduɛa, am akka d-nniɣ tura f dduɛa l'adan, ad d-nini: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Meɛna Rebbi yefka-as lmaqam ccarif, lmaqam ɛlayen, ccan ɛlayen, ar ɣur-k a Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall. U ṣafi, ṣṣalat n Rebbi subḥanahu f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṛṛeḥma, mačči d ssujud. Mačči d ssujud. La, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, d netta ara yesǧeden i Rebbi, am akken akk taxelqit merra, ama d lmexluqat, ama d idurar, ama d lebḥur, ama d leḍyur, ama akk wigad, yeɛni, d-ixleq Rebbi subḥanahu, ad seǧden i Rebbi subḥanahu, sauf imdanen yeɛṣan, ad ten-id-yehdu Rebbi. Dɣa wagi d lfahm lxaṭi, a Ccix Buyzri, ma d-nini ṣṣalat, terbaṭ-tt kan ɣer ssujud, ur ḥsin ara belli d dduɛa. بارك الله فيك, a Nawal. Aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ Wrida, tenna-k, argaz-iw d asurveillant, ixeddem di l'école primaire, tenna-k sɛa lmablaɣ men lmal akka, yeǧǧa-s-t-id baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, di la banque, tenna-k tettaciɣ ciṭṭaḥ lfayda-nni neɣ les intérêts. Anɛam a Wrida weltma, les intérêts-nni xaṭi. C'est-à-dire, ayen i m-d-yeǧǧa baba-m, atan di la CNEP, ras lmal-nni, ma yeǧǧa-yam-d 40 melyun, inem, d ras lmal inem, d lḥeqq-im. Walakin melmi twalaḍ zaden, tufiḍ amelyun, neɣ sin, neɣ 500000, neɣ ayen tufiḍ akk zzyada, winna isem-is les intérêts bancaires, wigad-nni fawaid bankiya, tigad-nni ur iǧuz ara ad tent-tṣerfeḍ f yiman-im. Ɣas tjebdeḍ-tent-id, ad tent-tefkeḍ i igellilen, neɣ i taddart akka yessexdamen, yeɛni, abrid, ma ixuṣṣen, l'essentiel, kemmini ur iǧuz ara ad txedmeḍ deg uxxam-im. La fell-am, wala f urgaz-im, wala f dderya-m, wala tafakturt n trisiti, wala tin n lgaz, wala tin, ulac. Yeɛni, ad tent-tefkeḍ i igellilen, d aya kan, neɣ les associations, lǧemɛiyat lxayriya, neɣ Croissant Rouge, yeɛni, wigad ixeddmen i lfayda n lfuqara d igellilen. Tura ma yella tṣerfeḍ déjà, xdem leḥsab-im, ma tṣerfeḍ 3 imelyan neɣ 4 imelyan, tigad-nni d ddin fell-am, ssufeɣ-ten seg idrimen-im, wa kem-iḥrez Rebbi, ncallah, ad ibarek Rebbi di ras lmal-im n leḥlal. Ncallah, ma aseqsi n Ɛli Si Beskra, gma-tneɣ Merzuq, ad nuɣal ɣur-s deg uḥric wis sin n tedwilt tacerɛit. 11:31 n ddqayeq, mazal-iken dima ɣef lmuji n Radyu n Tizi Uzzu di tedwilt tacerɛit i wass-a n lexmis. Mazal-it dima yid-neɣ Ccix Buyezri Saɛid, ara d-yettarran ɣef iseqsiyen-nwen ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 22 90 41 44. Ad nruḥ a Ccix Buyezri, meqbel ad nerr ɣef sin iseqsiyen i d-neǧǧa deg uḥric amenzu n Ɛli Si Beskra, deg Merzuq si Tizi Uzzu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, sin akken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nsen. Ḥuriya, si Lemɛatqa, ṣbaḥ lxir. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ça va? Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid ak Ccix Buyezri. Meqqer est-ce qu'il y a lferq gar ma d-iniḍ صلى الله عليه وسلم وعليه الصلاة والسلام؟ بارك الله فيك. Est-ce qu'il y a lferq gar-asen neɣ normal? Ad tesleḍ i tiririt a weltma. Tanemmirt. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Meryem. Meryem, صباح الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. اختي، معليش تفوتيني دكتور بويزري. راكي مع الدكتور بويزري. مرحبا بك مريم. السلام عليكم دكتور. أنا واحدة من هذوك الطالبات الثانويات اللي كانوا في ثانوية الأستاذ مايس اللي كنت فيها أنت. الله، اللي درت فيها conférence، الله يبارك، مرحبا بك. اللي عندي فضل كبير عليك يا دكتور. يعطيك الصحة. الله يسلمك. نجحتي يا بنتي؟ نعم. نجحتي؟ نعم أستاذ. تفضلي، تفضلي، نسمع لك. نشكرك بزاف، بالفضل تاعك انت اللي جبت الباك. الله أكبر. يعطيك الصحة دكتور، فرحت والديا. هذا من فضل ربي. تفكرتك يا بنتي مريم في المحاضرة هذيك، تفكرتك. الحمد لله، الحمد لله، ربي ينجحك وربي إن شاء الله يزيد لك من نجاح إلى نجاح. إن شاء الله يا رب. واللي راسبين في الباك إن شاء الله ربي ينجحهم في العام القادم إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. درت شعبة تكنولوجيا، راني فرحانة يا دكتور. يا ربي، الحمد لله، الحمد لله. يعطيك الصحة دكتور، انت اللي درت لي ثقة في النفس. الحمد لله. Tanemmirt Meryem, tanemmirt, ruḥ di lehna, ad neṭṭef isawalen nniḍen. Anwa neɣ anta yellan yid-neɣ? Yiwen si Buzgan. Ṣbaḥ lxir a gma. Axir lɛafya, Lḥaǧ Ɛmer si Cerfan Balef, Ccix Saɛid Buzid, السلام عليكم. عليكم السلام، على سلامك يا الحاج عمر أخويا، مرحبا يسيدي، على سلامك. Ini-as a wi yesɛan ccix d lǧar ɣef umnar ad as-yeqqim. Lmus yesṭa deg ufus-is, leḥlu i yettleqqim. الله أكبر. Yewwi-d meɛna bab n ccix-is, i laxert ad t-yesɛu d aḥnin. K-iɛuz Rebbi a si Lḥaǧ, k-yeɛfu Rebbi. A ccix. Anɛam. Ad xedmeɣ yiwet temsalt ussan-agi, aql-i sdrewc-iyi. Allahu akbar. Rebbi ad yili yid-k, a xuya Lḥaǧ. Yella yiwet teqcict dagi. Yiwet tesɛa lkur di Fransa. Yiwet yiwen uqcic dagi, asmi i tedda, yufa-d lḥal en deux sens. Asmi yella dagi d ineslem, ɛla kulli ḥal zeɛma d ineslem, ziɣ netta, wigi-nni amek i sen-qqaren, tban Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i s-qqaren, wigi ffɣen i ddin lislam. Yeɛni ǧǧan lislam, uɣalen d wiyaḍ, yeɛni. Wigi d-yufan akk dagi. Ubeɛd asmi tedda wwin-d ccix, Ṣwama, ɛla kulli ḥal, mačči dagi ɣer Ṣwama. Yeɣra-as lfatiḥa et tout, mais ccix-nni cukkeɣ yeɛlem, parce que rebɛen deg taddart-nni. Après, asmi d-nesteqsa, tedda yid-s ccher kan, truḥ ɣer Fransa. Asmi tewweḍ ɣer Fransa, découvrir comme quoi, ini-as nekkini, Fransa direct, ini-as nekkini, mačči d ineslem, nekkini. Ubeɛd taqcict-nni tugi, tettaxer deg wass-nni, ur tuɣal ara ɣur-s. Nseqsi-k, a Ḥaǧ Ɛmer. Après, taqcict-nni toujours teqqar-iyi-d, bon, tugi, nna-as ur tuɣal ara ɣur-s, mais nna-as ur ttwalaseɣ ara, imi tura au départ. Hada ɣef acu. Waḍeḥ, barakallahu fik. Tanemmirt a Ḥaǧ Ɛmer, ar deqqal ad nerr ɣef, ad nefk tiririt ɣef usteqsi-agi. Tanemmirt, teqqim-d akka yid-neɣ. Ad nsiwel nniḍen, Lyas. Lwiza, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma. Axir a Ccix Buyezri. Ɛla xir, ɛeslama. A Ccix, bɣiɣ ad k-fkeɣ sin isteqsiyen. Anɛam. Asteqsi amezwaru ɣef ṣṣalat ṣṣbeḥ akked lefjer, ur ttakiɣ ara, ur selleɣ ara ṣṣbeḥ ma yedden lefjer, après ṣṣbeḥ ma d-kkreɣ ad ẓẓalleɣ, des fois zeggureɣ akken ttẓallaɣ, tikwal ttaǧǧaɣ, ur ttṣerrifeɣ akka, taya ttruḥuɣ directement ɣer ccɣel, ur ttẓallaɣ ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ad xedmeɣ, umbeɛd ma ilaq ad ɣermeɣ lefjer neɣ ṣṣbeḥ, neɣ amek ad xedmeɣ. Asteqsi wis sin ɣef ladan. Nnan-d, netḥa ad tẓalleḍ, ma tesleḍ ccix yenna-d Allahu akbar, ilaq ur tettẓallaḍ ara armi yekfa ladan ccix. Nnan-d ilaq alamma, xas ma yedden yekfa di taddart-nni yeddan ccix, umbeɛd ad yedden di la télévision, ilaq ad terǧuḍ alamma yesneqḍeɛ ccix-nni la télévision, alamma tẓalleḍ. Bɣiɣ ad d-, Tanemmirt, Lwiza. Ad nruḥ, Ccix Buyezri, ad nerr ɣef useqsi n gma-tneɣ Ɛli si Beskra ɣef tẓallit, yenna-ak deg wass tẓalla ubbaz, ass s yumayen. Iqeṭṭu, yeɛni, iqeṭṭu. Yumayen. Yenna-ak yebɣa ad yernu zzyada f lqaḍa-nni, yenna-ak lameɛna ma d-ruḥeɣ ɣer tmurt, ɛegguɣ. Naɛam. Xuya Ɛli, ad iqbel Rebbi akk ayen tẓulleḍ, wala tiẓrit i tqeṭṭuḍ. Di ccṛeɛ, mačči obligé ad terreḍ iman-ik di ṭṭiq. Rebbi yenna-d: "La yukellifu Llahu nafsan illa wusɛaha." Ma yella tiwḍeḍ mkul ass ad teqḍuḍ yiwen wass kan, déjà Allah ibarek. Déjà Allah ibarek. Ma ca Allah. Ass-agi tẓulleḍ. Teqḍiḍ yiwen wass. Safi, c'est bon. Deg waggur teqḍiḍ aggur. Di 6 cchur teqḍiḍ 6 cchur. C'est bon. D ayen igerrzen s waṭas. Ayɣer i k-d-nniɣ akka? Parce que lukan ad tkellfeḍ iman-ik akter n tezmert-ik, ad teqṭuḍ yumayen di mkul ass. Ça veut dire, ad teɛyuḍ, ad d-yas yiwen wass ad teɛyuḍ. La preuve, atan yenna-k mi ruḥ ɣer tmurt ad ɛyuɣ. Ma truḥeḍ ɣer tmurt neɣ ad tvoyajiḍ, din ur qeṭṭu ara ula même pas yiwen wass. Ẓer kan tiga-nni n wass-a, parce que ayɣer? Ad tiliḍ d amsafer neɣ acu, di tiẓulla n wass-nni tesɛiḍ les faveurs-nni qqaren di ccṛeɛ, ṛṛuxeṣ. C'est-à-dire truḥeḍ si Tizi Wezzu kan ɣer Lezzayer, ṭhur-nni ad tettẓalleḍ, yeṭṭef-ik lḥal deg ubrid, ad tettẓalleḍ mačči rebɛa, snat, d tteqsir i s-qqaren. Lɛaṣer tettẓalleḍ snat, mačči rebɛa. En plus, deuxième faveur, tesɛiḍ lḥeqq ad tettẓalleḍ lɛaṣer akked ṭhur. Ma teffɣeḍ kan si Tizi Wezzu, tewwḍeḍ ɣer Draɛ Mxedda, idden ccix ṭhur, tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, teẓẓulleḍ rebɛa rkaɛat, parce que akked ccix obligé ad teẓẓalleḍ akked ccix rebɛa, walakin lɛaṣer teẓẓalleḍ di Draɛ Mxedda snat kan, malgré aql-ak di Draɛ Mxedda, mazal tewwiḍ ɣer Lezzayer. Tigi c'est des faveurs, twalaḍ belli tettwaḥerṣeḍ, ruḥ alamma d Lezzayer, mi tewwḍeḍ Lezzayer, anda k-iṭṭef lḥal, deg uxxam i tzureḍ, neɣ anda k-yuɣ lḥal, di lǧameɛ neɣ acu, ad teẓẓalleḍ ṭhur snat n rrekɛat, lɛaṣer snat n rrekɛat, wi qqaren-as ǧemɛ ta'xir qasran, neɣ ǧemɛ taqdim qasran, ma tezwareḍ akked lɛaṣer akked ṭhur, c'est des faveurs. Wa ma adrak, ad truḥeḍ ad ternuḍ ad teqḍuḍ. Hat teḥwaǧeḍ lǧehd-ik, teḥwaǧeḍ ṣṣeḥḥa-k, ila axiri. Ma, safi, la conclusion, lxulaṣa, a xuya Ɛli, qḍu ayen umi tzemreḍ. Wass ya tsafreḍ, truḥeḍ ɣer tmurt, ur qeṭṭu ara. Ẓẓal kan taẓallit-nni n wass-nni, bac ad tili fell-ak fessuset, xfifet. Rebbi yenna-d di Leqran: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Tanemmirt, Ccix Buyezri. Aseqsi wis sin n gma-tneɣ Dima Ɛli. Seg Biskra, yenna-k, temɣart n yemma-s, ad tt-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, tesɛa 87 sna di leɛmer-is, tenna-k ur tettuẓum ara. Ahat tewweḍ, yenna-k ma ḥukm ccreɛ di tagi, deg wannect-agi. Tewweḍ 87 sna, ur tezmir ara ad tuẓum, tella umi qqaren lfidya. Lfidya, c'est-à-dire, mkul ass, deg waggur Remḍan, ad yessufeɣ fell-as adrim. Ad yessufeɣ fell-as adrim. Ad yessufeɣ fell-as adrim. Ma tessufeɣ lqima-nnes, a Ccix Buyezri? Lqima-nnes si 3000 d asawen tǧuz. 30 dinar, 30 idinaren. Ma yebɣa ad yessufeɣ kter, yezmer. Le minimum. Ma yella yezmer yessufeɣ kter, 5000, 10000, ahat ad iqeyyem même lqut-nni-ines netta akkenni. D aya kan. Walakin 30 dinar, 30 dinar-agi le minimum. Ma izegged, mkul ass ad tessufɣeḍ fell-as 10000, par exemple, 300000 di 30 yum-nni n Remḍan, ad ten-tefkeḍ i igellilen n taddart neɣ n tfamilt, d aya kan, ad tuɣal yemma-k am nettat am win yuẓamen di lajer, kif kif. Xaṭer c'est une faveur d ccreɛ i tt-id-yefka Rebbi. Rebbi Lqur'an Lkarim yefka-yaɣ-d ttexfif, والقواعد الفقهية: إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب. Yiwen truḥ-as tezmert, pas de problème, neɣ meqqer di leɛmer, ad issufeɣ lfidya, u ad yeqbel Rebbi gma Ncallah. Ɛli. Gma-tneɣ Merzuq, yenna-k, ṣṣbeḥit n wass-a, Ccix Buyezri, yenna-k, iruḥ ar tḥanut, sɛan lkumirs, yenna-k zdat tḥanut, sɛan acanti, yenna-k tɛedda-d, amek i s-nnan, yenna-k tɛedda-d temɣart d umɣar, ufan-d timmusin, akka lekwaɣeḍ, ahat d ssḥer neɣ acu, yenna-k, ɣer tura werɛad i ten-nmass neɣ nqerreb-it, ggaden, yenna-k, acu ad nexdem di lkam-agi, Ccix Buyezri? Tamezwarut, xuya Merzuq, kkes akk aɣbel i wul-ik, ur ttaggad. Ɣer-d kan surat Lfatiḥa, kkes-iten-id, awi-ten, sserɣ-iten, point à la ligne. D aya kan. Ttqelliq ara, ur ssewḥac ara. Ɣer surat Lfatiḥa, لأن Lfatiḥa, yesbi-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ccafiya, lkafiya, lwafiya, yeɛni en cas, xaṭer tura lumuṛ-agi ilaq tteḥqiq. Ilaq tteḥqiq, balak ahat uḍnen yimɣaren, ur neẓri ara. Walakin, puisque malheureusement, yella wugur-agi di tmetti-nneɣ, am akken yella anda nniḍen, mačči akka i tmetti-nneɣ kan, malheureusement, wigi yessexdamen yir lxedma-agi-ni n ssḥur, akk iḥeckulen-agi, akk lecɣal-agi, madam yella lxuf-agi, bac ad tekkseḍ lxuf a gma, ruḥ kkes-iten-id, kkes-iten-id. Neɣ ad yeqqar fell-as Lqur'an. Ɣer kan Lqur'an, yeɛni qbel ad ten-tessammiḍ, qbel ad ten-tnaleḍ, ad ten-tettuceḍ s ufus-ik, ɣer surat Lfatiḥa. Semmi. Bismillah, ولا يضر مع اسمه شيء. Hada ma kan. Ma ulac akk, ini-d bismillah. D aya, xaṭer di lḥadit dduɛa, yenna-d: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ini-d bismillah u frat. Wagi d minimum. Neɣ surat Lfatiḥa, kkes-iten-id, a sidi n baba, ruḥ sserɣ-iten, sserɣ-iten, d aya kan. Sserɣ-iten, kkes aɣbel i wul-ik, mbeɛd, ruḥ ɣer tḥanut-ik, xdem ccɣel-ik, kkes akk aɣbel i wul-ik, ccek, yeɛni, f yiman-ik, ncallah, ma yakun ɣir lxir. Ɣer nnaṣiḥa i yimdanen-agi, a Ccix Buyezri. Acu ad d-iniɣ, Nawal, d leɛjeb. Malheureusement, nnaṣiḥa ad d-nini, ay atmaten i wudem n Rebbi, aql-aɣ di 2013, 1434 lhijra, acḥal-agi 15 leqrun seg wasmi i d-inzel Rebbi subḥanu Leqran akked ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wwḍen-aɣ-id, lḥemdullah, zeddigit, ṣfan, ma ca Allah. Ad nebɛed akk iberdan-agi iḥeckulen, leḥsed i d-ittawin yir lxedma. Tani ur yettɛeddin ara ayen imi yekteb fell-aneɣ Rebbi, tagi i tt-id-rnuɣ, xaṭer nniɣ-d awal-agi parce que llan wigad yettwellihen lmux-nsen ɣer lecɣal-agi. Llan wigad ibḍan tasa d wi tiraw, llan wigad ixeddmen ccwal gar urgaz d tmeṭṭut, ila axiri, akk s lemḥan-agi llant. Malheureusement, ila wanda bḍent même en justice, malheureusement, lecɣal-agi d tawaɣit. Walakin ilaq awelleh ad d-iniɣ, ay atmaten tiyessetmatin, ilaq ad nesɛu liman deg wulawen-nneɣ, ad nẓer belli ulac d acu aɣ-iḍurren siwa ayen yekteb Rebbi subḥanu. Laya tenna-d: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Bnadem yeṭṭef leḥder, naɛam, walakin ur ilaq ara ad iɛic di lweḥc, di lxuf, di ṭṭlam, yettagad si kulci. Ad yesɛu ttiqa di Rebbi, ttiqa deg yiman-is, kul ḥaǧa, lɛaqida-nneɣ tenna-yaɣ-id ayen yebɣa Rebbi kan ara yeḍrun, wassalam. Nruḥ ar useqsi nniḍen, a Ccix Buyezri, n weltma-tneɣ Ḥuriya si Lemɛatqa, amek lferq gar Badini ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ ṣṣalatu wa ssalam-agi? Ulac lferq a weltma Ḥuriya gar-asen. Yiwen-is. Yiwen-is, ma d-tiniḍ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, taqdim wa ta'xir kan, ad d-tiniḍ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D aya, tagi tǧuz, tagi tǧuz, kif kif-nsent. Ama di lajer, ama d ṣṣiɣa-agi yemxalafen, walakin lmeɛna d yiwen. Weltma-tneɣ Meryem si Tadmayt terra-yak tajmilt a Ccix Buyzri, neqqar-as tanemmirt i Meryem, u ncallah ad s-iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, wa akka ad tenǧeḥ di leqraya-nnes, ncallah. Ad taweḍ ar yiswi i tebɣa, ncallah. Tella yiwet n tmacahut tamecṭuḥt, Anwal, ma tsemḥeḍ-iyi, cfiɣ xedmeɣ yiwet lmuḥaḍara dinna, ḥḍer lprofisur, ḥeḍren akk, yeɛni, lecyax, arrac, ila axirih. U Meryem d yiwet tella ur tesɛi ara ttiqa deg yiman-is. Beɛd akk dinna gar-asen, d Rebbi subḥanahu ad aɣ-iwellhen, qal a yelli, ama d kemm, ama d wiyaḍ, parce que les étudiants, les élèves qbel bac ttkukrun ukada. Ilaq ad tesɛuḍ ttiqa di Rebbi, ttiqa deg yiman-im, ɣer, prépare iman-im mliḥ, u Rebbi ad kem-iweffeq. Atan, lḥemdullah, tefkiḍ lexbar yessefraḥen, tenǧeḥ, u ncallah ad s-yernu Rebbi di rrbeḥ, u Rebbi يزيدك إن شاء الله بالنجاح والتوفيق. ونذكرك بما قاله الشاعر: كذا المعالي إذا رمت تدركها، فاعبر إليها على جسر من التعب. Win inudan yufa. Sɛut الطموح، الأمل بلا حدود. Llant les moyens, ɣret bila ḥudud, ad teffɣem akk d imusnawen ara inefɛen iman-nsen, tawacult-nsen, tamurt-nsen, lumma-nsen. Aseqsi nniḍen, Ḥaǧ Ɛmer si Buzgan, Ccix Buyzri, imeslay-d ɣef temsalt s wazal-is, hat tettɛici di tmetti-nneɣ. Nek teqcict tezweǧ hat lɣerba, tmurt, hat Fransa, nek aqcic-nni tt-yewwin, nek daki di tmurt yettban d imeslem. Nek ya di tmeɣra s tmeɣra n lfatḥa, ulac aɣbel, mi telḥeq ɣer dinna tufa ayen nniḍen. Nezmer ad nini murtad neɣ yeffeɣ ɣef ddin-is neɣ ibeddel ddin-is, yuɣal c'est un chrétien. Tamezwarut a gma Lḥaǧ Ɛmer, ad k-iḥrez Rebbi, u barakallahu fik, d amedyaz, yeɛni yesɛan isefra igerrzen s waṭas, aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef usefru amezwaru i d-tenniḍ. Ma d aɣbel i d-tenniḍ a xuya Lɛaziz, acu ak-iniɣ, ma d win yeḥṣan belli wagi mačči d ineslem, u yeḥḍer neɣ yeɣra-yas lfatiḥa, ur iǧuz ara. Ur ḥṣin ara, mi telḥeq ɣer dinna, win ur neḥṣi wara, ur yesɛi ara ddnub. Xaṭer علينا بالظاهر والله يتولى السرائر. Aql-aɣ d inselmen yakk, ur nezmir ad nesteqsi ur nekcem ad ineslem. Xaṭer en principe, lɣaci akk d inselmen normal, aql-aɣ Iǧazayriyen, u lḥemdulillah tamurt si tmura qlilit au niveau international yakk merra, i ddunit merra, i yesɛan azal d ameqqran, i yefkan azal d ameqqran i ddin lislam. Ddin 99% d imselmen. Naɛam, yeɛni neḥmed Rebbi ad t-necker, wagi d agerruj, wagi d lxir d ameqqran, ilaq ad t-neḥrez, wa neḥmed Rebbi fell-as, ncallah d nniɛma idumen fell-aneɣ merra. Ma d nettat mi s-tenna, hel ana ma sɛiɣ ddnub, ur sɛiɣ ara ddnub. Ur teḥṣi wara, asmi tewweḍ ar din, après aggur neɣ acu, tfaq belli mačči d ineslem, u netta yeddiklari-d, yeɛni yenna-yas nekk mačči d ineslem, dagi ayen texdem akka d tacerɛit. Ad teǧǧ, ur tettuɣal ara ɣur-s. Ur tettuɣal ara ɣur-s. Ayen i texdem akka yelli-tneɣ-agi, ad tt-iḥrez Rebbi, d ayen igerrzen, d tacerɛit, tesɛa lḥeqq 100%, zzwaǧ akked wagi ur iǧuz ara, ad tebḍu yid-s. Tura Lḥaǧ Ɛmer, a xuya, ma yella mbeɛd les procédures ukada, nezmer ad k-id-ɛiwneɣ, ncallah, berra i tedwilt, ad nemɛawan akk, yeɛni, mi tselled lawan-agi, yezmer ad d-iɛawed, ad neṭṭef uṭṭun n tilifun-nnes, neɣ ad d-iɛawed ar taggara n tedwilt, Lḥaǧ Ɛmer. Aseqsi nniḍen a Ccix Buyzri, weltma-tneɣ Lwiza d-yefkan sin iseqsiyen, tefka-d aseqsi amenzu ɣef ṣalat ṣṣubḥ akked lefjer, nek ur ttakiɣ ara di lweqt, nek ma yeǧuz ad qḍuɣ. A weltma Lwiza, tura, waha Rebbi amdan ad issi amek ad ixdem réveil neɣ portable bac ad ikker di lweqt. Yella ttawil. Yella ttawil. Ɣas mačči di lweqt-nni kan a weltma Lwiza, xaṭer mačči kan mi yeddin kan di lweqt-nni. Waḥed ssaɛa si ladan akkin tzemreḍ ad tẓalleḍ. Tregliḍ réveil deg-s ad d-tsekreḍ dderya akk ad ila axiri, u même temps ad tẓalleḍ qbel ad icreq yiṭij. Qbel ad icreq yiṭij. Ṣafi, lmeɛna-is, win akken ur nezmir ad ikker di lweqt, mi ara yeddin kan lefjer, ad irgel réveil-ines, ahat iɛawez, neɣ yesɛa inebgawen, sɛawzen-t neɣ acu, ad t-irgli qbel ad icreq yiṭij, walu kan s rbeɛ n ssaɛa, akka 15 n dqayeq akka, gerrzent. Walakin ma yella tkerḍeḍ-d mbeɛd mi d-icreq yiṭij f 7 neɣ f 8 neɣ acu, dagini, normalement, wagi d amezwaru a weltma Lwiza. D taẓallit-im, ad taɣeḍ luḍu, ad tẓalleḍ ṣṣbeḥ, yeɛni lfariḍa, ad ternuḍ lefjer rkaɛtin. Hata, rraɣiba. Walakin ma yella tezwareḍ di rraɣiba, mbeɛd tẓulleḍ lfariḍa, kif kif, ǧuzent. U ma yella ccɣel issufeɣ-am leɛqel, ha tura ur neẓri ara, kul yiwen amek deg uxxam-is, ad d-uɣaleɣ arma d inebgawen, ɣran d inebgawen, d acu, akka f 9, f 9:30, f 10, ur tettaǧǧa ara alamma d zzawal, alamma d-ikcem ṭṭhur. Ur tettaǧǧa ara. Walakin ma kecmet ṭṭhur, lefjer-nni truḥ dayen. Ad tẓalleḍ, iɛedda lweqt-is, Ad teqḍuḍ kan ṣṣbeḥ, lweqt n ṣṣbeḥ i iruḥ. La, la, lweqt n lefjer. Lefjer, raɣiba-nni ur s-tqeṭṭu ara, mais fa tiwweḍ-d lweqt n ṭhur, dayen. C'est-à-dire, ma tẓul f 8, tzemreḍ ad tẓall ṣṣbeḥ, lfariḍa, ad ternu lefjer, اللي هي الرغيبة، اللي هي السنة. Ma f 9, f 9:30, f 10, 10:30, 11, 11:30, akka akk tzemreḍ ad tẓall. Walakin ma ifat yewweḍ-d, ikcem-d lweqt n ṭhur, dayen. Ur tqeṭṭu ara lefjer, ssunna, ad teqḍu kan ṣṣbeḥ, اللي هي الفريضة. Lfariḍa ad teqḍu f 1, f 2, f 3, في أي وقت. Aseqsi wis sin, Ccix Buyezri, i tefka weltma-tneɣ Lwiza, f ladan, tudneɣ, tenna-k, ma yejuz ilaq ad nẓall kan deg ma tuma nsel ladan, neɣ ad neǧǧ mi iɛedda, neɣ am win iɛedda f tilifizyu. Ccix Buyezri. Xaṭi, tura weltma, ɛla ḥsab lwilaya anda tezdeɣ, ɛla ḥsab lwilaya, tura di lmethal kwi dagi Tizi Uzzu, ladan ad s-nsel. Yettedden 4 dqayeq qbel Lezzayer Tamaneɣt. Qbel Lezzayer Tamaneɣt. Ṣafi, kemmi dagi tessiḍ kan i ladan, nenna-d belli ma yella terjiḍ ladan alma ifuk, akken i xir. Ccix ittedden ad d-yini Allahu Akbar, kemm ad d-tiniḍ Allahu Akbar. Ad d-yini أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, kif kif, ad tɛawdeḍ yid-s. Mi d-yewweḍ حي على الصلاة، حي على الفلاح, ad d-tiniḍ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. Mi ifuk ladan, ad d-teɣreḍ dduɛa ma k-id-neɣra, neɣra-d i wid dduɛa-nni n اللهم رب هذه الدعوة التامة, alma ifuk. Ma ur tessineḍ ara, dinna ruḥ ad tẓalleḍ. Ifuk ladan, tewwiḍ lajer n ssunna imi tebɛeḍ limam di ladan. U tagi من تعظيم شعائر الله. Wagi lajer i tesɛiḍ. Walakin ma yella tesliḍ kan yenna-d ccix Allahu Akbar, tkecmeḍ di tẓallit-im, normal. Taẓallit-im tṣeḥḥa parce que yekcem lweqt. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Yekcem-d lweqt-is ad tẓalleḍ. Mačči kan di lwilaya anda tezdeɣ, ahat tezmer ma tili tezdeɣ Tizi Uzzu, ma truḥ ar ahat ccerq n tmurt neɣ lɣerb, ad tẓall ɛla ḥsab lwilaya anda, deg umkan anda tella. Deg umkan anda tella, di ṣṣeḥra, di ccerq, di lɣerb, mxalaf lweqt a weltma Lwiza. Aḥed neṭṭef asiwel n Samya, Ccix Buyezri. Samya, ṣbaḥ lxir. Samya? Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma, seqsi. Labas, Ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid ak Ccix Buyezri. Tameṭṭut ma tili s tadist, twali, texdem échographie, twali le sexe n bébé, est-ce que leḥram neɣ xaṭi? Ok, seqsi ma Samya, tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna, ar deqqal ad tafeḍ tiririt ɣef useqsi-agi-nnem. Ṭawes, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Lxir, bɣiɣ ad hedreɣ Buyezri. Aql-ikem srid ak Ccix Buyezri, Ṭawes. Nekkini Ṭawes si Friḥa. Bɣiɣ ad seqsiɣ, rbiɣ-d di lɛid-agi. Xaṭer tura wwḍeɣ 40 yum, tura ass-agi 42 yum. Après, ur zeddigeɣ ara aṭas. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tẓallit-inu, lḥal déjà ttẓallaɣ. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tẓallit, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, est-ce que ad rǧuɣ kter n 42 yum-agi, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Akk daɣen sɛiɣ aseqsi wis sin nniḍen, bɣiɣ tẓallit. Ma d lefjer, ḥemmleɣ ad ẓalleɣ lefjer. Kun chaque ma ssneɣ, ssenkareɣ. Tikwal iɣder-iyi yiḍes. Ur ẓriɣ ara amek. Tanemmirt a Ṭawes. Aseqsi wis tlata neɣ asiwel nniḍen d aneggaru di tedwilt. Suhila, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma, aseqsi. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Buyezri a weltma. Est-ce que tlaq lfidya i win yenɣan iman-is? Meḥsub tella tin yenɣan iman-is, umbeɛd, ccɣel weltma-s tebɣa ad texdem lfidya. Tura bɣiɣ ad yi-d-yini, est-ce que d leḥlal, est-ce que tlaq neɣ ur tlaq ara? Tanemmirt a Suhila, ruḥ di lehna, nruḥ ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef. Weltma-tneɣ Samya, tenna-k lliɣ, tenna-k ma d leḥram neɣ leḥlal, ad twaliḍ le sexe n lbibi-nni, a Ccix Buyezri. Mačči d leḥram a weltma Samya, txedmeḍ l'échographie, nnan-am-d d aqcic neɣ d taqcict, mebruk fell-awen, iǧuz, ulac deg-s ugur. Amerbuḥ d aseɛdi, ncallah. D amerbuḥ d aseɛdi, ncallah. Weltma-tneɣ Ṭawes, tenna-k terba-d di lɛid-nni, qqas kulci mebruk, tenna-k wwḍeɣ 42 yum, tenna-k ar tura werɛad i zeddigeɣ, Ccix Buyezri, tenna-k bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tẓallit, tenna-k amek ad xedmeɣ di lḥala am ta. Madam ur zeddigeḍ ara weltma, ur tettuɣal ara ɣer tẓallit alamma zeddigeḍ seg idammen-nni n nnfas. Walakin ma tiwḍeḍ 60 yum, u mazal idammen-nni leḥḥun, ad uɣalen, wagi ddam ɛilla wa fasad. Dinna uɣal d lehlak. Dinna ruḥ ad tẓalleḍ, mkul taẓallit, aɣ-as luḍu, tẓalleḍ d aya kan. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Ṭawes, Ccix Buyzri, tenna-k ɣef ṣṣalat, ṣalat lfajr, tenna-k ur ttakiɣ ara, ahat. Allah ibarek, tenna-k ḥemmleɣ ad ẓalleɣ lefjer, aɛṭikem ṣṣaḥa a weltma Ṭawes, walakin tẓalleḍ lefjer, walakin ça arrive, xaṭer ulac ur nɣeffel ara, ad tafeḍ iɣleb-ikem yiḍes, iɣder-ikem yiḍes akka d-tenniḍ, ur d-tekkireḍ ara, normal, ulac tisegur. Acu fkiɣ-d yiwet rrisala, lɛebd bizma ad irregli aportable-is neɣ rrabay, di lweqt i yezmer ad ikker qbel ad icreq yiṭij. Xaṭer liwmi qqaren lweqt lixtiyari, mi ara yekcem kan lweqt, liwmi qqaren lweqt liḍṭirari, neɣ lweqt ḍaruri, winna mi d-iḥḍer qbel ad icreq yiṭij. Ça veut dire twaḍ iman muzmir ad d-tekkreḍ fi awal lweqt. Yeɛni mi d-yekcem kan lweqt, rju. Régli rrabay-inem bac ad d-tekkreḍ, u ma ternuḍ 40 dqiqa n yiḍes neɣ acu, bac am kkes aɛeggu-nni ad d-tekkreḍ normal. Walakin ma yella iɣder-ikem yiḍes, tekkreḍ f 7 neɣ f 8 neɣ acu, ẓẓal ṣṣbeḥ lfariḍa, rnu lefjer, Rebbi ɣafur ṛṛaḥim. Ccix Buyzri, tenniḍ lefjer d ssunna, mačči d lfariḍa. Bɣiɣ ad d-tiniḍ kan, sewzel kan lqima, azal i yesɛa ṣalat lfajr. Naɛam, ṣalat lfajr. عتق من النار, akka. Naɛam. هي تعتق من النار، يجعلها ربي سبب عتق من النار، yettak i bab-is nnur, ass kamel, yettak i Rebbi subḥanahu i bab-is leɛnaya, ad yili di leɛnaya n Sidi Rebbi ass kamel, yeɛni aṭas n lfayet yesɛa. Walakin ad tfehmeḍ faqat, ma d ṣalat lfajr, lmeɛna-is d ṣalat ṣṣbeḥ. Di liṣṭilaḥ lfiqhi, yeɛni kif kif. Walakin d acu, nekkni nferq-itent bac kan ad tissin imdanen. Tella umi qqaren raɣibat lfajr. Akken semma di lfiqh lmaliki, nekkni nsemma-yas akka s teqbaylit kan, nsemma-yas lefjer. Lefjer, meɛna d ssunna, rkaɛtin-nni i nettẓalla qbel ṣṣbeḥ. Ṣalat ṣṣbeḥ. Ṣalat ṣṣbeḥ d lfariḍa. وكذلك تسمى صلاة الفجر. Walakin bac ad nmeyyez gar-asent, melmi yedden ccix lefjer, nesla-as lefjer, c'est bon, ad nekker ad nẓall snat rrekɛat, tigad-agi isem-is raɣibat lfajr, neɣ sunnat lfajr, d ssunna, snat rrekɛat. Mbeɛd, juste après, ad nẓall, neɣ win yestufan, ad yernu 10 dqiq neɣ gar-asent, maɛlic, neɣ mulac, juste après, ad iẓẓall ṣalat ṣṣbeḥ li hiya d lfariḍa. Xemsa tẓulla, ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Ṣafi, ṣṣbeḥ-agi, d yiwet si xemsa-nni d-ifreḍ Rebbi subḥanahu fell-aneɣ. Ad yetqebber Rebbi, ncallah. Aseqsi, hat d aneggaru, Ccix Buyzri, ma yeqqim-d lweqt nniḍen, ad neṭṭef asiwel neɣ aseqsi nniḍen. Suhila, nekk ma yeǧuz ad tefduḍ neɣ ad tefkeḍ lfidya ɣef win yenɣan iman-is. Ma tsemḥeḍ-iyi, ma d wagi d aneggaru, madam, Allah ibarek, aṭas i d-isawalen, ma sha Allah, walakin madam d lintiḥar, le suicide, ad s-nefk cwiya n wawal, ur ad nefk lfetwa. Tamezwarut, ad zwiɣ di lfetwa, a weltma Suhila, ulac lfidya ara tefk i weltma-s ɣef weltma-s i yenɣan iman-is. Lqatl ɛemdi i yella lfidya, Ccix Buyzri. Naɛam, tinna d ldiya akk, lqatl ɛemdi. Nettat tin yenɣan iman-is temmut, truḥ, ulac-itt. Ṣafi, mačči d weltma-s ara yessufɣen fell-as lfidya neɣ ddiya, ulac, walu. Walakin ad d-iniɣ acu ad texdem weltma-s. Tamezwarut, d acu tezmer ad s-texdem? Ad s-tefk dduɛa. Xaṭer weltma-s-agi tenɣa iman-is. Le suicide-agi d leḥram. Rebbi yenna-d: "لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Ur neqqet ara iman-nwen. Ulac wi d-ixelqen iman-is bac ad ineɣ iman-is. Xaṭer yezmer mi yili wawal, nekk ur neqqeɣ ara wiyaḍ, mi neɣ iman-iw. La wi ttalasen. Ad as-nini, win akken i k-id-ixelqen, le créateur, Ṛṛuḥ mačči d ayla-s. Ṛṛuḥ mačči d ayla-s. Yenna-d d leḥram ad tenɣeḍ iman-ik. Ur neqq wiyaḍ, ur neqq iman-ik. Tagi d ayen yeɛnan lḥukm ccerɛi i lintiḥar neɣ le suicide. Walakin, semḥet-iyi, ur d-neqqar ara tura win i k-yenɣin iman-is yesɛa lḥuquq. Parmi lḥuquq-ines i yesɛa, ad t-nzizdeg, ad s-nsers lekfen, ad neẓẓal fell-as, ad t-nenṭel di tmeqbert, wa nɛezzi imawlan-is, s-neɛḍem lajer, ukada, ukada. Ur k-iqqar ara, puisque yenɣa iman-is, ṣafi ad t-nessufeɣ. Non, ur neẓra ara di lweqt-nni deg yenɣa iman-is amek i yella. Ibalak yesɛa un choc, mbeɛd yeffaibli zdat-s, mbeɛd yenɣa iman-is. Ibalak iruḥ-as leɛqel-is, ur neḥṣi ara, siwa Rebbi i yeẓran. Xaṭer imdanen mxalafen. Ahat llan yimdanen i d-yas, yeɛni yiwen lexbar, ɣas yesseḥzan, ad t-iqabel, yesɛa lkuraj, yesɛa ṣṣber, normal, kini merḥba s tikci Rebbi, normal. Ur qebblen ara annect-nni, neɣ ur ttfaqen ara, Ccix Buyzari, dqiqa-nni. Dqiqa ur ttfaqen ara. Tafeḍ yiwen étudiant, balak iwala kan la note, yewwi-d 1 sur 20, ad yeɣli, ad t-awin ɣer les urgences. Am akken wiyaḍ, d-yawi 19 ad yeɣli, xaṭer tikwal mi lexbar yessefraḥen, neɣ ala, ana wala, ça dépend. Ad tafeḍ yiwen akka, akken qqaren ccuɛara, inak يغرق في قطرة ماء وتهزه نسمة هواء. Kul ḥaǧa tessaweḍ-it ɣer lqaɛa. Non. Walakin ṣafi, ur nḥekkem ara fell-as, ad d-nini tacerɛit acu d-tenna, wagi yemmuten, yesɛa lḥuquq fell-aneɣ, wassalam. Ma d kemmini a weltma, in-as tagi yenɣan iman-is, temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, d aya d-nini. Weltma-s-agi d-yeggran, ad s-tehdu dduɛa, ad s-tefk dduɛa, u ad s-tṣeddeq fell-as, maɛlic. Gal ad tṣeddeq matalan i ugellil neɣ i ugujil, f ṛṛuḥ n weltma-s. Tagi ad taweḍ, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad s-texdem tiregwa n lḥasanat ara yawḍen weltma-s ɣer laxert. Ncallah. Tanemmirt, a Ccix Buyzri, kečč i d-yerran ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ, d tedwilt n wass-a. Tanemmirt, kenwi d-yeqqimen yid-neɣ, i d-teqqimem akka yid-neɣ si tazwara n tura, ddurt, ttiɛad yid-wen ddurt i d-iteddun, ncallah.